Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba bedongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa o mienge ma David bweya na dom na lombi mwemba mlonde mwaba na mtoba ndena di malanga mo esele biso dilongwe mwenge bonam na ningodi. Bonam na ningodi ni bomedi biso nyente ndola musungedi mukoti bonaba oboso bwa loba dikane na mbale mutamtondu tamulema mutamdu tabese. Tete lobala ndedi ukeya mwemba na biso bonbunia onamse eyalango o milema masu o dina la Yesu Kristu. Amen. Mwenge mwa David ebweya na dom na lombi mwemba mwaba na mtoba bonam na nu numa po o dina la sango dima namse binyo o ndabwa Yehova. Amen. Bona tete na bona yeye ben biala babona monyola nunye na numa po odina la sango dikolongo ndemo onyola Kristo Yesu kapoka nje babena bakasimo jingala Yerusalem bawedi no liele nyolo nde abandolo tonani kakenge ngai ne yala ilondi nonde mbom tongo ya na Kristo mbalao nye onyola bese bena babiela be na mote te nde bamadangwe pende wasa bediedi ba mote te ni mbale nyi mwenya onyola owana mba ebanja jitala ngedi oyo so ya Kristen dialatane na loba di matimba be bosupu ngengena olongela su la badubedi jitala ngedi ditingame o mambo mapepe matimbi be biso mwenya buka loba momene odoyela Yesu Kristo nde bona tete na bona yeye yete na owa na mba didube na botia ponda ja timbano bakristo jende bamloloma ke dibina jongise lasu lende ulondo lasu odina la Kristo nde yete na di madangwa nde dina la Kristo seto odina la lambo di pepe ke yene yala ye peso mbale onyo lasu bonam na nunu mapo odina la sango bonam na wa nu madangwe odina la sango nengenika o mulima mongo nanika nyose wa o male onyodi nonde na tete obela beno oleyele wuma ye na omaso beno dialata na elongo na tetele wa museng na mwenya buka mambo mese monda kwadi na nje soye no momoto museng o bene wa senyese nde abolone mudimu awoe oibolone te mudimu mongo bonam bwena mun mwenge mun makaka neno O nyola babi na ba male to ba mapo o dina la sango. Biana be bona mbongo. O wande pemo. O dangwe pe o nyane ngea o dina la Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma tete o nyola yene yala o bunbunya. Na omene tele matoi matumba longo wele sontane mo. Wele sontane wa. Wabe pe biso. Na ngadi malande, ngadi maponde. Dibi wala topo. Onyola eduba munango musungedasu Yesu Kristo. Leya biso. Na dangwa onyola ole biso msembu kamese. Mopende di mende tate busise na lao ni dube. Mabele wa tobo tobo onyola mikusa na bana banywe. Mabele wa tete onyola babowe di bese. Bato babe boa, baba msoloki bachaka be, mayanga be. Mabele wa onyola babese bamaloa be. Na mabele wa onyola babese be na tengene babo mpung makwala be. Na mabele wa tobo tobo onyola mbia masu. Miena minde maboto. Na miyo umapulano na mapeise munyenge mwe yalango. Esele na munyenge mwa yene yalambwele bedungu. La mundi mwasu ne kumbwasu. Dena mwemba mongo. Mwele bembala nje na mbela benobe. Oni nyongo ntobo tobo na la Yesu Kristo. Amen.